Choro nangji, Arnam itum aphan mesen apor pi apot. Neli kadokave aphan sitame Christmas kardom pilo, kardom. Arnam lam samde aphrang neli Arnam kardom lang. Hemphu nangphan chorolo, nangkangjinso netum aphan kipi apot. Pini netum tarik 24 nangphan kero long apor nangphan kero pilo. Lasi nang lam angthri than de aphrang, nangphan akrap kerongji aphansi nangkangthri an adela Jisu amen aphansi chorolo. Amen. Ilitum aphan athe pini topic ke, kapejok abang pirthe hache tanglo. Longnipi 2 angdengso 11. Arnam asopo Jisu Khristo pirthe athak vanglo. Lapen Arnam asopo ipumpet ta pirthe aphan pidetlo. Kopi apotsi Arnam asopo pirthe athak vanglo? Lapen kopi apotsi po ipumpet ta ipidetlo? Lapen Arnam akemang akam kopilo? Arnam asopo ke abangke kapiverji aphan kali, kapejokji aphansi Jisu ke pirthe athak vanglo. Longnipi 2 angdengso 11 along Bible ethanlo. Pa pen baduta keverutji aphan sopo ipumpet pirthe aphan nangpidetlo. Pima Arnam pirthe aphan lapu-an kanghon. Arnam ke pirthe aphan kapejokji aning kehang do. Aphrang pen akemang do. Bible thanlo. Isaiah angnipi 7 angdengso 14 porhi dam sinang. Ilitum Bible dam sinang. Mesenlo Hemphu amethangsi nangphan isi angthek nangpipo. Inut kangthur-et animsopi a-oso pahachepo. Lapen amen Emmanuel pu hangpo. Ladak Isaiah angnipi 7 angdengso 14, ladak ke aphrang pen Arnam akemang akam lo. Pirthe aphan kepejok abang vangji aphrang pen ta than tanglo. Arnam pirthe kepejokji aphan aphrang pen akemang chepeplenglo. Lake Mathi angdengpi 1 angdengso 18, angdengso 25. Haladaksi Arnam aphrang pen akemang alam nangpaplenglo. Lapen nangchekoklo. Mathi angdengpi 1 angdengso 18, 25 alam sinang. Hadak Arnam akemang papleng alam nangdam sinang. Ladak lam sinang, Mathi angdengpi 1 angdengso 18 along. Jisu Khristo pirthe kahache lapuson henlo. Alangli pei Mary aphan Joseph pen kepangriji aphan rai tanglo. Bonta halatum chepangrere ako pen Mary karjong amthur pen ajok aso chepathe-e tanglo pu alam. Bonta penang Joseph ke inut dhormi amonit lo. Apotsi alangliphan kapatherakji aning hanghedetsi tijoipo pusi mathalo. Bonta Joseph la kematha un ahut amang pen Hemphu apherangke nangcheklangsi alangliphan pulo, David aso Joseph, nangli piso Mary aphan nangli hem kacheponji phereri. Pima karjong kangthir pen ajoksi alangliso inghulo. Mary aso pirthe pahacheji lapen nangli laphan Jisu pusi amen ir nangji. Pima alanglisi amethang amonit atum aphan apap heihei pen pejokji. Lapen apiso asopo pirthe pahacheji tike halanglitum dimtar elongpet pasedetlo. Lapen Joseph laphan Jisu pusi amen irlo. Isaiah angdengpi 7 angdengso 14 along pen dak Mathi along anke nangchekoklo. Jisu Khristo pirthe nangtai ke areng ke lo akhei aphan chot kali. Areng ke akhei aphan chot kali. Karbi akhei aphan chot kali. Kadokave akhei aphansi vanglo. Arnam ke pirthe aphansi ingkhonlo. Lake Bible thanlo. John Angdengpi kethom, angdengso 16. Langdam theklong. Bible langdam sinang. John Angdengpi kethom, angdengso 16. John Angdengpi kethom angdengso 16 along chethanlo. Pima Arnam pirthe aphan lapu-an kanghon. Sopo aphan kekroi atum an baduta kevirvedetji bonta kejutdunde. Achethe kelongji aphan alangli amethang asopo poi pumpet ta chepidetlo. Ladak kathepi atum aphan tokpilo. Kapejok abang pirthe hachetanglo. Longnipi hini angdengso 11 kachinghon korte lapen ingjir atum Jisu Khristo pirthe athak kongri asonte pap kadia abang avedeji. Jisu Khristo pirthe athak abang ke itum apap kapejokji aphansi vanglo. Alangphan kedeng atum an. John Angdengpi kethom, angdengso 16 along. Lason thaksi alangphan kekroi atum an baduta virvedetji. Jisu Khristo pirthe athak abang ke pap kapejokji aphansi vanglo. Poi pumpet kipi ke alangli pirthe amonit akhei an kapejokji aphanlo. Alangphan ning kedo atum an ning kangsam pidunang. Kardom.